Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Relief camps li leida khaleibing Christmas mayonkhavai state sorkarna yangsangmira jihaira. Mawon sākahai Kuki-Zo victims 19 Mother Cemetery Phaijangli chifuhaira. MGNREGS ngalāngman makhamiwui vang Tamenglong yaruina protest rally zathaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao, aya clear khur ina pamit lei paobing maisai ina nganāngarumsa. Manipur relief camps li leida khaleibing Christmas mayonkhavai state sorkarna yangsangmira jihaira. Maram chi state sorkarna aya Supreme Court li hānga. Rot khamaratwui eina relief camps li pamda khaleibingli Christmas wui ranyei ceremonies li zangkhavai sorkarna yangsangmira kaji courtli mihaira. Senior Advocate Josefa Ahmadi na Meitei Christian Churches Council wui mathun eina kapo sāda Christmas khamayon kazip ngarumkhavai apong phākhami maram hāngsanga. Solicitor General Tushar Mehta na chili ningkakharik phongshokta, jat yur akha chithāda kakazipna problems shokluipai kaji hāngsanga. Kha athumli Christmas mayonkhavai mashun leiya da courtna hāngmihaira. Chithāda sāda camps leida khaleibingla Christmas wui ceremonies zangrākhavai state na yangsangmikhavai yangsangmiranu da courtna hānghaira. Manipur rot khamaratli thisangkahai Kuki-Zo community wui kathingon 19wui phum chifu aya khuikāhaira. Phum chifu mass burial ranyei chi 24 hours shutdown kasā alungli khuikāda victims bing chi Mother Cemetery Phaijang khali chifuhaira. Kathingon 401 Churachandpur District Headquarters li khuivāmihaira. Churachandpur Medical College morgue li 42 leida lei chi. Athumwui phum chifu Khuga Tampak ngalemli khuikāra da leida lei. Mass burial program chi Committee on Tribal Unity Sadar Hills kala Kuki Longbingna makhokmiya. Phum chifu chili khayākashi chitheida Kangpokpili pung 12wui vang leisak worship kala office shungngaroklaga khuikāhaira. Supreme Court na chizikhami athishurda Thursday pemthang state sorkarna kathingon 62 shimkhurli mishok kahaina. Chiwui ngachaili Meiteiwui mi mati zanga. Lākkhavak Meitei thikahaiwui kathingon maphāmimada sorkarli maringkaphā phongshok haira. Khumbongwui Meiteinao khani shimānkahai, kachāng shini kākahaila aniwui maram khipākha masamphangthuda, sifuda khalei shimkhurna aniwui khanaowa phum chifu khuikākhavai haophok haira. Atom Samarendra eina Yumkhaibam Kiran Kumar Singh li Manipur rot marai kaphok tam May kharam tarik 6 thangwui eina shimānkahaina. Aniwui angun mazangla final rites aya phok haira. Mangani leihun ceremony rākhara tarik 19 thang khuikāra kala last rite tarik 27li sāra da Imphal West Students Club Khumbongna paomi shoka. MGNREGS ngalāngman panmi kahaiwui vang Tamenglong shong yarui protest rally zathaira. Job card holders shāshāna tin yorpak khainao singda athumwui MGNREGS ngalāngman mikhavai tuivao ngavaoda rally zathaira. Mass rally chi achahon tarik 12 thang Haipok Chadongnang Park Tamenglongwui eina haophoklaga Apollo Bazar li vākupsanga. March chiwui vang Tamenglongwui village authorities bingna CM li memorandum la misang haira. Tamenglongna MGNREGS ot sālala ngalāngman atam chāda makhamiwui vang kachamnaobingli sāsi haira da memo chili hāngsanga. Meitei eina Kuki-Zo rot khamarat hiwui einala yaruiwui lansinrinli sāsi haira da memo chili kapisanga. Athumna kahāng, Rural Development Ministry nava grants in aid sāda state sorkarli lupā 3 crore 30 million 13 lakh 64,000 sanction sāmi kahaina. Hāngda khalei chi achakum Phei tarik 12li sanction sāra kahaina chiya. Yarui chotda khaleili mik zangmida ngalāngman miran mishok khavai Village Authority Chairman Council kala Chairman and Secretary Association Tamenglong District na sorkarli ngakao haira. Tamenglong Village Authority Chairman Council wui President Namsulung Konmeina kahāng, yaruina ngakaoda khalei chi manganāngsangmiakha agitations saklāk eina haophok haira. Zakkashi shoklala sorkarna phungra da hāngmathin haira. Khai kakaiwui schemes tankhui khavai Directorate of Fisheries na khangahot shokhaira. Ukhrul Kamjong District wui fish farmers naobingwui vang PMMSY 2022 to 2023 wui schemes ngatateidawui application form akhama mishok phokhaora. Ukhrul District Fisheries Officer na chishat khami athishurda khai kakei scheme ngatateidawui vang application form ajawui tarik 9 eina tangda khuipaira. Application mikasang ajawui tarik 28 eina tangda atam mira. Chiwui thili field verification tharao tarik 2 eina haophokta tarik 10 eina tangda yangvāra. Scheme bingwui vang district level eina kapangkakhui tharao tarik 19wui alungli kupsang khavai sādalei. Parliament securities breach maramli high level probe zatdaleida Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi na hānghaira. Otshot chiwui eina tukkhui kahai accused Lalit Jha li shini thangwui vang police custody haihaira. City Police na zimiksho 15 thangwui vang custody kapo kasāna. Public Prosecutor na Delhi karotli kahāng, accused Lalit Jha na otshot chiwui vang mastermind na chidalei. Achahon tarik 13 ngathor Parliament pamda leilakha, mi khanina smoke canisters singlaga Visitors Gallery wui eina ngawok katā House Chamber li sheikhut kahaina. Chiwui eina police na mi phangā katli tukkhui haira. Manipur rot khamarat alungli kharumshim secure sākhavai state na pheikar kakhui pao Supreme Court na ngathing haira. Maram chiwui vang pao karot chi appoint sākhavai committee li misang khavai Chief Justice D.Y. Chandrachud na kathān bench wui state sorkarli chizumi haira. Meitei Kuki rot khamaratli sākaza kahai state wui kharumshim restore kasā maramwui report hapta khaniwui alungli misanglu jihaira. Kharumshim sāza kahai machut khuida karot panel li pailāk kahai list misanglu jidalei. Kharumshim chi dharma kala denomination saikorawui zangra, rot khamarat atamli sāzami kahai kharumshim semkaluishit khavai kathāda vāra khala kaji pheikar khuikhavai committee china proposal semlu da Apex Court na kaso haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Relief camps li leida khaleibing Christmas mayon khavai state sorkarna yangsangmira jihaira. Mawon sākahai Kuki-Zo victims 19 Mother Cemetery Phaijangli chifu haira. MGNREGS ngalāngman makhamiwui vang Tamenglong yaruina protest rally zat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.